Zekhariah a lian 13. Tua ni hong tun ciangin David suan le khakte le Jerusalem khuamite mawhna le nitna teng khempeuh a silsiang dingin tuinak khat hong phul ding hi. Tua ni ciangin gam sung panin milim khempeuh ka phiatsiang ding a, kuamah in a milim min nangawn uh phawk kha nawn lo ding uh hi. Kamsang zuau theite zong phiatin milim biaknopna lungsim ka beisak ding hi. Mi khatpeuh kamsang a kineih lai teitei le a pianna a nu le a pa mahmah in kho ding uh a, Topa min paulamin zuauthu gen na hih manin na si ding hi, ci ding uh hi. Tua bangin thu a gen teitei le a nu le a pa mahmah in tem tawh sunlum ding uh hi. Tua ni hong tun ciangin kamsangte in a mangmuh theihna uh kiselhpih ngam nawn loin, kamsangte bangin zong puansilh ngam nawn loin, kamsang zong kineih ngam nawn lo ding uh hi. Kamsang ka hi kei hi, lokho mi ka hi a, ka khantawnin lokho in a om ka hi hi, ci zawsop ding uh hi. Mi khatpeuh in na awm a na liammate bang ahi hiam ci-in a dot ciangin, ka lawmte inn khatah zukham sulin kitotna a a liam ka hi hi, ci-in a dawng ding hi. Topa tuucingpa a kisatna. Namsau aw, ka tuucingpa a su dingin kipan inla, kei tawh nasemkhawmpa lang panin tuucingpa satin tuute kithehthang ding a, ka tuute gim ka pia ding hi. Leitung khempeuh ah seh thum suah seh nih si ding a, seh khat bek suakta lai ding hi. Tua a suakta seh khatte pen meikhuk ah ngun a kisiansak bangin, meikhuk ah kham a kize-et bangin, meikhuk ah ze-etin ka siangsak ding hi. Amaute in kei tungah thu hong ngenin, kei zong amau thungetna ka pia ding hi. Keima mi ahihna uh amaute tungah ka gen ding a, amaute in kei pen amau Pasian ka hihna thu a kam uh tawh pulak ding uh hi, a ci hi.